Eventu internasionál motocross ne'ebé realiza husi Federasaun Motosiklismu Timor-Leste durante loron rua, hodi festeja loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 23, ne'ebé sei selebra iha loron 20 fulan ne'e. Eventu refere partisipa husi crosser lokál hamutuk na'in 100 no crosser internasionál hamutuk na'in lima. Ofisialmente abertura diretamente husi Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, akompaña husi Prezidente Federasaun Motosiklismu Timor-Leste, membru governu, membru deputadu, no konvidadu sira. Iha ne'ebé partisipa husi crosser sira ho klase hamutuk 13, envolve husi klase espesiál NZ 85 cc, klase standar Empatak 155 cc pemula, klase espesiál NZ 125 cc, 250 cc Grade B, klase 200 cc Sport dua tak, klase espesiál NZ 125 cc, 250 cc Grade A, klase standar Empatak 155 cc senior, klase 200 cc Empatak, klase EC 85 cc super, klase FFA 200 cc dua tak, 250 cc empat tak no EC, klase juvenil tinan 12 mai kraik, klase espesiál NZ 125 cc, 250 cc Open Internasionál, klase ex-crosser no klase sponsor. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, iha diskursu hateten, liuhusi eventu motocross ne'e atu fó espasu ba juventude sira ne'ebé mak iha talentu kona-ba motosiklismu nian atu hatudu sira-nia talentu. Lakon iha espasu ne'ebé sira atu hatudu kona-ba buat ne'ebé sira hadomi iha modalidade ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, konkorda tebes ho prezidente nia hanoin. Ha'u agora tenke hanoin didi'ak, atu ita bele kolabora hamutuk, hodi halo oráriu ne'ebé anualmente, no labele lakon talentu sira ne'ebé hamriik iha ita-nia oin ne'e. Portantu, ida-ne'e mak ha'u fó hanoin. Segundu, ba crosser sira. Durante ne'e, imi iha talentu, imi gosta, maibé espasu loloos atu imi espresa imi-nia kapasidade ne'e mak ida-ne'e. Ne'ebé lalika lakon tempu atu halai iha sidade laran, tanba dala ruma imi halai sidade laran, fó todan ba inan-aman, tanba sira dala ruma triste, se buat ruma akontese ba imi iha dalan sira-ne'e. Dala ruma ita hanoin di'ak, maibé ema seluk mós bele fó risku ba ita. Tanba ne'e, espasu loloos mak ida-ne'e. Ha'u hatene katak fulan barak tebetebes, komesa husi Fevereiru, Abríl, se lae, imi loron kalan, ita bele dehan, imi latihan iha ne'e, agora imi kompete ba malu. Kompete ida-ne'e la'ós halo imi atu sai inimigu ba malu. Tau imi-nia neon tomak. Ita kompete esportivamente. No ita nafatin crosser, no ita hadomi malu hanesan maun-alin. Ita aprende, buka diskusaun. Dala ruma ita diskusaun, ita bele hatene katak motór di'ak, nia tenke iha kelebihan hanesan ne'e. Atu liu iha kruzamentu ida di'ak, tenke iha tátika hanesan ne'e. Imi halo diskusaun bá-mai, imi bele sai crosser kualidade. Iha aban-bainrua, imi bele reprezenta ita-nia nasaun. Iha fatin hanesan, Prezidente Federasaun Motosiklismu Timor-Leste, Longuinhos Monteiro, haktuir federasaun iha nafatin mehi atu organiza eventu ne'e iha tinan oin, nune'e bele tais crosser sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak hodi prepara ba partisipa iha eventu importante sira. Mós, ami sei haree oinsá kolabora ho prezidente autoridade munisípiu sira. Hanesan Baucau, Lospalos, talvez Maliana, Rosuai, para eventu ne'e bele realiza iha nivel nasionál. Portantu, federasaun iha mehi ida para tinan oin ita bele hahú fila fali ita-nia torneiu nasionál ne'e, ke ita bele hala'o tinan ida mínimu dalan ne'e. Nune'e ita bele identifika reprezentasaun crosser Timor-Leste nian tuir pontuasaun ne'ebé mak ita foti iha kompetisaun ne'ebé mak ita hala'o durante tinan ida nia laran. I portantu, ida-ne'e mak sai kalendáriu ida ke ami husi federasaun diskute hela ho vise-prezidente ba klube sira, i liuliu ba áreas motosiklismu ninian. Hanesan motocross, drag, road race, ho mós freestyle, para halo nu'usá ita bele reprezenta federasaun iha komemorativa loron boot independénsia, loron boot sira seluk, ne'ebé sei hala'o iha munisípiu sira. Eventu ne'e realiza tuir nivel internasionál, hahú abertura iha loron 17, remata iha loron 18, hetan apoiu husi governu no patrosinadores prinsipál sira. David Gonçalves, GMN.